Di destiny kabataki anga Ozayan ne awakagwe fika mape aini denkini. Ashitaki Ozayan pou fegete na desande abekode akshen pou fa ifi. Abunkaba apu enen tapu. Manon abem taigen desande o bikano no ya amade bun. Aso Ozayan fika na pede umabede ape trenye ne ashidon edenki. Sa adubun famu chenjen sefi. Famu libianga destiny mozo. Abun, a holi watato fianga destiny, didufu tomaso kaba. Wishi fa destiny ta igen takina sani diawani, ma au meke moichi fudu wansani, fa omamu vibun, fa nefi takianga tanga diapi. Naso, destiny wakagwe fin via, ma fa egwanda ye, na siya egoluku, bikabe ta igen takia ogolukuen. Na se fa didi bikondefu oshuni ye, belabe daine kamba ni, abeshidon pi etaki enwang. Dede idi pasaya be dofye. Ube godwan sani anga haumafu ai. Mabe wani doe mambe abifu doe. Isap taki Clara Chengi ade ke foshimo. Mi hope taki ide ya iteye. E alike mito. Atu taki mabe mo itaki me unwabika. Ya dia ineyemi. Mabu. Misap taki wande yokombaka. Okay? So, no, mokose kami wibika, mimugwago untapu godo ete wansani, aso Clara ataki. Ataki mimugoteki si again. Me akshimi se ifisa aiko doanga udia uya sanya. Fasi ya ude dia wabifuko ya. Saudu. Kudima mkoli ye me fele desini. Beina kyu daifunon akoye taki ugone sisa. Baka, me asabi saudu. Me fele. Ma Clara wani ye noa sani, ane fustanta kinaso sani mupasa. Ma, diao de baka da oshi. Medachi, me weli. Oho, masaidu bela sevi. Ade apeta ki mwang, eke wansa mabedia nyakamba ape angeng. Ma, anga ashikin fa baby di bede ape, ne bede undo abe takiso. Fa uma ape fiye mwanta ki anabi mati de ye. Da anga de sanyao de ape taki. Aiba, la umang. Na sefu Clara anda ye, abede takianga Stacy, pe bela de, gote ken snel, fusestene ou de yaite, usabe on me yu, kwa me gwe komoto ya, te taki ya mwe balimiye, ato taki na amogan sisa, ma imwele shpeki nitu. Stacy, saidui, ikishikita, isabe taki ya mwe takianga me wafashitu, bikami na yu kounu, ina kounu lecheke fauta wana kounu tu. Mana mi papa gi akonde, na mi etaki gala samaya, da mitagi taki figo kali bela, fugo teki si achakon. Abunkaba a defi pi mo famyeshi. Na so Stacy waka gwe fika aoma na ape ye. Madia waka egwe ne na ape Clara ta again wakti mi kwanga utu. Me abi wansama fugoluku. Okay, afikun. Na so Stacy piking ne de tu mai waka egwe ye de ogoteki bela da jo boss gona gontapu. Atendi sanye se ika fukona siya na ape ye. Aik dati befika de tu man na ine anda aini ko yini. Na so abe teki pashi fugoni osu ye. Abe gwenti gona asefu siyanda. Manono ya abi fugoni osu. Siya dati be shido na ape te ewa kitifa yu pasa. Emma dati be daini aba ekong elukwen ding na pe abe shido anda. Amma de welete. Sanifeni ego bun aiba si ameka nya takusani moni mana abito obi wanya awani de toma ogolibi atapse ma inisi ya inde ini andaye wane mba wani awabi fufika na ape aneseli no asani aneda egota na akonde andamo adisi ya shi don fe ye ne ashiwa wagidi asabi mana wagifu Ike sa Ike godu na aseya na so ma shi don fe ye elukusa aodo Ike rei ne dia do na asefusi ya ne stop na ape amma shisani na mi feshi asani ya upasa aso amma long teki tampu esaka gwa ondo na ape Ike elukusi ya ding aneta kinoa sani si ase fishi don pi eluku Ike wanitaki di Ike shitaki amma ekunye angati bon ashitaki na bomo sani afro wekum ni alegwe si adepi erukufa wagere egwe na so amma fien kodoni si ya gwa inise pasa gwa inise no ya fusaide bali miso na wapiki maisha momi bitaki fi gwa inise iwani dede kimi na pe shi ya si ya awani oh ganga do sami odwanga apikia
Na so siya dae baka ye ni ae waka egwe. Ne amma bali gen taki siya waka koya. Au mai waka egwe fing amma de weli ni abigi waka na meisho baka. Siya ye fami takianga yi. Me teki ganwanga ala de sama fi ba begi. Siya waka kowa osu. Kane no ya ine fusutang. Madia hogyo koko na do fi da na pe yoshi sani. Siya me begi ba kowa osu. Na so siya dai vilu kwa ma. Abu, mekum, usagwa osu. Abu, kogo. Nya waka vivi pasana mase, nya egwe. Amma boye, naso ateki futu neme ishobaka ye. Ai, sanyeme tisi ya gontapu de ye. Na se futapse anda. Derika anga de sama fembe polo. Debe weki langa ting. Te debe gitole ange ndai lontu. Amma fien pishi te takia boy fien kwa osu. Akishe ifa kwa kumfa Afrika. Maderik pike mataki no. Augwe baka. Awasa nya kodu. Empa kishen. Sa kodu. Sa kosuku na ape. Nederik taigen taki. Awani go taki. Angata. Dibelo bigi mato. Na abondo. Na ape apata igen taki. Atape nono wa osu inya idea ne komoto somo ekifoshi ane gitoli mo ekifoshi ma efawani asagolu kwene osuini anda na pederik piken tataki so da ogo bikawani akishen wasani ma amata egiding sana sani ebala akishen sawani akishata anda bikano no fa gandia kanda ofegete gan sefu de sani maderik taigen taki ano mata iga sani da wani akisheo na watoli de abegiding didebe moyoni awani agen baka na so ala sama bedefu de ye ning Derek beteke apashi abigo wakada elontu na aganda asabe apashete asabe piata apitang awa oba na waka godo ning dia do ne ashitaki ado fien de opopo ye na so akoko agwaeni na so atambe de ape tampu ageleke abewa kichiwa sama isa kwa inisi na so Derek waka goye na akishata fa egwangeng wo isabi aigobum no ya me gandi ma biala mi kinki fustaite ayumi be wakti o faso a winter the why amate apikimitaki de riddo kolukumiti de afasa de mi de seti wakiti sese isabi sa ikosuku isateki peshi na so Derek shidon ye tapo ado nende daini dungu ape ashidon na so aleti wafaya ye umudeke na nechude bikana wa matu nukongi atulia lisama fa peshi ya denkitaki na wako wontoli masani di pasasese di desani be mukishanga de libi sama di be libi makandi anga de sefi ide kaba fuye asani di kosuku eye oba mikosuku sanima mi ataigi sami wani sabi iwani sabi efimude anga wawatasani iwani fustang fusaide ilobi awatasani ape saidu masabi de sania mitaigi taki a winter itaigi mi alasani no ya shidum begin na so Derek defien piye ne ata waya faya fen vi famumo kishi ubedete na tendile libi sama fagunta puya be libi makandi angadita udu sani fukunta pu atende de libi sama be sabita ki wata sani dena gunta pu mawishi fade abe mukishanga de mabumbo fashi de be tana de peshi bika de be abi fuden doti na so de wata sani sefi be tana de peshi aini wata ini de be kwa gunta pu ube sashi takina wata sani ma wa be mukishanga din bika ulibi sama ube fili de abe du no wasanyanga u bika de gadu fudin anga de wanfu ube ku anga de sefi wishifa de libi sama anga de watasani bisa waka paati pashi taki anga de sefi de abe libi ike balanga sisa aswa libi be de fi bombo fashi ye ma wande ne wasani kubasa wa hogisani di meki de watasani ati bon na de libi sama tapu meki de gadu fu de libi sama
anga de watasani holigan kutu na de libisa matapu mafushimi taigi sa de takina kutu abe mimu taigi sampasa meki de watasani ati bon na de libisa ma fusaide pashipa ati meki de sama funou edenkitaki na wako wonto di diabe nasani dide na gontapu atende de sama de taigi de pikifu de taki de amulibi aga watasani manoa sanyabe pu de taki de salibi aga de na so wande wa yonkubui bibi nazi shikisi na pewa kamiti aga watasani abi moige de libianga de sefite de be lobby no wasanya abi mapo fu de hadianga de sefi na so de be libi bonga de sefi ma piki ne de ta sama fa konde kushitaki abuya bi ikokudu ala sanifi ego bon ay fini de doti de awani ay abala de meti de awani au sufi be mo bigi ya gade sama fin na so de matife akishin sang ay dum meka ikokudu so na konde ne ata igi de taki ade anga watasani aso de matifi akishin faso ade anga watasani sa watasani abe chako gen meki ala sanifi gobunsu na pe ata igi de taki bi kaishi be anga watasani ne meki ay gudusu na so de matifi e halin e kalin e taige watu laula usani taki de sefi tu de wanya be a sefi libi king ifo ina de bala dam ye pi de fu de shibi anga watasani fien abi bali de taki no na miumang no wafu wa mumuli king ma de taki ni tapute de bebi di douangeng e pucha ine den kitaki na watasani ano malibi ange ke wa umang mikati ki wafu de sisa fu de da mika miki de shibi anga wa fien na sote abuya abiwani mawade ni ataki okay aswa odu ifu ala den fo ape gen de fo sisa fu den fa to hanga den da o meki ala den chibi anga watasani na so asani pasa ne aboigo ne agota iga watasani taki au chaengo soli wansani awa oswini meki agwange awatasani be lobi aboite ne ataki okay au wakaneba na so wakane bakane de agodo ne ala dembo ya pe tapo watasani de teye ne de gone abe abika kiti bikabe wa yonko watasani abe maduno wasani fu ye PNCV na so de poche na abi want to de pasa abu ye libi ala de libi eke no wasani abi pasa de be so to ame sho abi magwa watamo na so alembigi kai na peshi de ali abi wadi stop de sama begi gadu fu amiki ali kama alen abi wani tapu na so de sama akishi de gadu sampa sana akundi ma abi piki de mo na so wambo de sama begwa wata fu kishi fishi da de be dede fishi sefi wa abi mafini fu kishi na akundi ya mo sefi de meti fu wata ini baby di dede wambo ni awata wai ala beshi besungu ula show me pikin na so de sama begi de gadu de gwa de bonuma fa ko de gwa kishi de sai pasa na so de bonuma waka kwa fishi de piki de sama fa ko de taki feifi boy fa ko de ya nuasa de abi mutu de sani fu wata ini ati bon na de tapu de mufika princess fu de infa gwa wata ini baka efu so do dede na akondia na so de sama kishi de se fi sang so tu pikin sama de boy san de du de muluswa pikin fu de wata sani de teki manoa sama abi wani upo imo futaki sama do asani sama teki wata sani sama so to wata sani fika gonta po mika magoni osu no afu de abi wani tashi na swala de ma anga de pa fa kunde kaliku to anga de gawa ne de takido lukuna la de uswini au swini di do fenya mesho do gen fire da do fika sa ni meka gwa wata ini fu de wata sanyati ko ma so de sukuna la de uswini no iti de fenya mesho abi bika de boy bikishe chago pochina bushini no de teye na wabon na abi de fika wata sani fu de abe didi bikadi be genya na so de wata sanyati bon ade libisama de bigi kumo to ini wata ini ko kide sama na akunde
na apede sama di be fika akishi de watasani pardon made abi wani ye no asani de taki afiki fudeng mudai gwa watabaka ekifabi kwa gontapu ifudi afika meisho fudeng sani no pasabun na gontapu ya na akone dude ya na so de boy be taki anga de sefi taki de mufika watasani fagwe mama tu be taki no ifa goda utaki adembe kishin de abi wani fika sani agwa wataini awata sani begideng cha begi taki fude fika ngwe ifude fika ngwe no wasani anotani made abi wani na so one day de fika na bondi de betein ne de gwa oso ike no wasani abi pasa atende de be libi shuti libi wishifa de sama fa kunde be de be libi bum bikasani abi emitide na so amang dibe anga watasani atutu mafien gwa neti ne akocha tete iluswe fa we awatasani taige Saide idu swanga mi belobi na so awatasani wakagweye ne afegwa wataini jubum de aguyanda ne aboigwa osu ekeno wasanya bipasa na netide na so ata mama te de ala sama wiki nende ye bali na konde why sama dede fo boy de dede na niti de fo sama di be dusa nyanga watasani mama fe abe dede fusaide de bonu man hopo de mofune de taki de wenchi taki mana atendi de wenchi be de ape taki aga de libisa mafugon tapu na so tu watasani kumoto wataini vei kondo na de sama ina ape ne de taki de kosuku wasama na ape shini amugwaga de ifude agide abo ifude ape yo kabanga de na gon tapu ya na so de sama akishi sama de mugi awatasani taki asama sabien sefi de wakichen na watamufuna netia na sowayu amukondo na de tapu na so de sama bigi akishi de boy fuding ayu na yu de wani sampasa saudu ne na pe de wenti taki ala sampasa na so de libi sama fustan fusaide de sama fude be dede wataini agonta po api fusaide de watasani be kwa de afeti fusaide de be ki de piki fude anode ko fustan na so na si fude watasani ameisho ko dede a princess fude ko dede na so de watasani ati bom de be wani aboyi namo de be mfenin ma anechi kondo ne de sama asabisa fudedu ikabo ya be wani chance finkomo abitapo imofu pi de matifi mbedede abi wani dede kede na so atapo imofu pi de sama be gode na azemu iwakiti fusha boy do chance fi go gide watasani madashi sama no wasama akon aso de watasani kon komuto ini wataini anga tibom ne de kom fechanga de sama taki de sukwa boy api aki api kifuden dede apiki fuden dede da no ya ifuda fenya sama ni de suku sani no pasa bungi den na swala de bonuma fa pe shitampu ne de kali de fude de sama ko de akishiden sama na sama di dwasani na so de ye taki na saboya bidwala sadi de sama ko ye taki ne dwala sani de fustampe abe finala gudu de fustam fusaide abe libi boom ange fami ateni de tawa abe dede de sama ati bom bika de belashi piking man anga umang fo aboya pede na so de go ne de gaw so fien fire ne de kishente ne de chango na watamufu aso de kali de watasani ne de taki unokwea uchainkojo ulukweya utekeng da ufikau na so de watasani ko ne de tikabo ne de chaingwe de chaingwe ne de libisama atiko de bo de ngita kala sani oko de bumbaka manon no
na so atama fin ale kai awata seki ala kune fube sungu de osu de mo boko de bon se fi abe holy temple mo ala de osu be boko na kunde de sama be dede bulu de tenishi sama de fika na bi de motanga wa masapa sana sifu de kadu de kali wa gan kutu de libisa magadu angadi watasani gadu shidon ne de kutu de watasani abe wani de pikifu de komokshi anga libisa mamo de taki de libisa ma abe bigai de abe takumani de fufu de ki de na abe bombo fashi da de opotiwa wet gide fanafo ade api de libisa ma no gwe mokshi angadi watasani mo de umanfu wata ini ama gode anga de libisa mamang fugo ntapu bikai fu de shibe anga de sefi auma odede da baka wawiki da mang odede na soa wet ne de gadu shidon ne de mekia dila de wata sani gadu e de be weli de libisa magadu be abi fo piki eye asosa ni opasa da de libisa ma oko fege tetaki de wata sani be mokisha gadi agonta po de mu fege tetaki na sani dide libia na sopa sana atiapi na so piki de wata sani wabi sani fudemu wabi shidemu de libisa ma di be fika be bigisi ka kunde baka asambe bigipi baka ayabe kaimu alasani be kudebu watu yali pasa nuwa sama abe mokshanga di watasanimo de sama di be fika be yefu de winchi de betaigi de taki de muetaigi ala de piki fude taki de mang fugonta pa mugolibi anga de umang watainimo na swala tulia kuntunga matu juna kundia ala de piki mfa kundia musabi sambe pasa na atende wishifa wedin kitaki na tutu sani di be pasa no ya isabi taki na tutu sani na sifu de watasani de leli de piki fu de taki de amumukshi anga libisama bika de libisama na bum na so ukoti pati anga watasani no ya ifi shiwa watasani ya bikoloku efu de solide se ifi na ifeshi ya bikoloku efu so ikaba susu awatasani di sabi abe fu haki da koloku ya abi ma ya mugo lobien ya mugo libiangen efu ya wani de gadu fu atibon baka de rik no ya isabi yemi sabi no da sayodu no da igwa mi kundi baka na sande mbiwani sabi mbiwani fustan de watasani inoma fusta de watasani de neme ki fusta de bumbu fashi de mukonyanga de ma atu de nefito libisama me fusta fusaidi da kutaki ifu milobi no ataigi mtaki na feidi milobi da mwani fusta fusaidi milobi so fusaidi mi wani shin fusaidi mi wani sume fusaidi ala yume dinki mwani fusta sani api dishia na watasa ni baka de wande na de watasani de hali de mangwa wata inifu de nyandeng me adinki misabi samitaigi de wande na de abia lobi ya de tapu wani astem fuden yo lobien efiyen te luku da ni da ye fie ke ye de da ye gwe awa hita se wani ye fi wa gansa ni giden de wande ki de man de rik efi wakamichanga wan de meki fi afashia imukonyanga ise fibika wishifa aki wande namo awali gwainya dipisi fa wataini da odingi bulu aso Derek fe le fa tape dape takensani nyatake a denki aso ozairade efuso dire kabe okiyen plus ataigen taki nangen wani plus ataigen taki a eluswing ifa efi wan fashigen a eluswing na swat tataigen taki fa haliken chai taigen asabisa ai taigen awata sanya pa mukonyangen beka ifa taigen taki a luswing a efi a safe fashi da na wan la watasani awa special wan dine wo kwangen ka kiti ma ai woko na samatapu na so Derek bika tataki abun a yesali
aye asani de abe wani sabi. No ya augue baka. Na ape atta de ape bali taigi de ritaki. Amu konyange nsefi. Amu go muliki de gadu. Amu go seki de watasani gadu. Amu meki sani komiti de na akonde ape mu. Amu meki de sama ye taki watasani kode ade mindi baka ye. Na so de rike waka egue a fundo. Abe fe geta atoli yao manono asabi mbaka. Debe gida atoli apedi debe moyo ni. Ozaera, moi spécial watasani. Ma no malibianging.